Demonstrason di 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 amor é ka so kel kuza di novela ki nu sa ta odja la di di leba na iati pasia na iati. Monti omi ka ten dinheru nen pa pasia na na iasi. Di fika tudu ora ta fla-m ta amou pamodi e ka vale a pena e sta tudu ora ta fla-u ta amou si e ka ta mostra-u el. Ka bu para toma nha amor. Ka bu dexa ser nha kretxeu. Mi, mi N ta da-u nha korason. Ferma nos dos. Olá pessoal, nha nome é Rony, kel é nha esposa Miriam. Olá, boa Mais um tarde. bes ben-vindo a nos canal. Tema di hoje é tipos di demonstrasons di amor. E komu di komu dja é praxe, N ta pidi Miriam pa da se opinion sobri isso, kuze ki el ta pensa primeru e dipos ami ta faze nha parti. Nton sen más dimora Miriam, xuta la bu bola. Sima nha maridu kaba di fla nha nomi é Miriam, obrigadu pa bu prezensa li nes kanal oji e kuze ki N ta pensa sobri tipus di demonstrason di amor. Demonstrason di amor ten munti forma, munti tipu. Ten kel amor di mai pa fidju, ten kel amor di irmons, ten kel amor di amigus, ten kel amor di di omi ku mudjer, ten várius formas di di dimostra sentimentu, di dimostra amor. Oji en dia nu sta ta vive nun mundu ki nu sa ta nu sa ta konfundi dimostrason di amor ô nton nu sa ta valoriza uns tipu di dimostrason di amor nu sa ta skese di kes otus ô nton nu ta da más inpurtánsia a uns dimostrason di amor du ki otus. Gósi li N sa ta spisifika na dimostrason di amor entri kazal. Munti di nos nu ta valoriza más palavra di ki ason. Ason é mutu más inpurtanti di ki palavra. I ten pa munti algen ki palavra é más inpurtanti ki ason. E ta prifiri pa e fladu di ki pa e odja. I ten otus algen ki ta prifiri faze di ki fla. Nton, oji en dia nu sta ta konvive ku un tipu di diskonfortu en relason a isu, pamodi N ta fala pa mi, pamodi ami muitas das vezis N ta prifiri pa fla-m N ta prifiri pa fla-m i pa mostra-m tanbê ô mesmu ténpu. Má muitas das vezis N pode sobrepoi kel fla-m pamodi si kalhar N ta atxa ma kel fla-m mi más bunita. Nos mudjer nu gosta di kel kuza li, tudu óra pa sta fla-nu nu gosta di bo. El é ki sa ta speraba pa txiga pamodi. Anos mudjer nu gosta, dexa N tirmina, nu gosta pa nu sa ta fladu. Nu gosta di obi, ta kai Nu ta sabi txal na obidu. sabi nu obi na nos obidu kel algen ta fla, N ta amau, N gosta di bo, N kreu txeu, kel kel otu. Mas tanbe é inpurtanti nu lenbra ma mostra mi mi é bon tanbe. So ki nos si kalhar nu ta kre tudu dos, asves ten nu ka pode ten tudu kel ki nu kre, alves nu ta kre tudu dos, o nton alves nu ta kre pa fla mas di ki mostra. Mas é mas inpurtanti mostra di ki di ki fla. I bo, kuzê ku ta atxa sobri isu? É si, N ta konkorda tudu kuzas ku kaba di fla, N ka skese kel parti ku fla nos mudjer, N ta toka nel mas na frenti, mas N kre kumesa pa primeru pa difini kuzê ki é amor. Acho ki pesoas ten stadu ta konfundi amor ku otus kuzas. Amor, pa nu fala spesifikamenti di amor, maioria di pesoas ki N konxe, N ta atxa ma ka konxe, ma ka sabe dizer signifikadu di amor siker. Es ka speriensia amor na Kantu es éra pikinoti, es ka dadu amor, gósi es sta na relasionamentu, es ka sabe kuzê ki é amor, pamodi es ta konfundi amor ku kel kuza ki muitas ves nu ta odja na novéla oji, ma é kel paraízu, kel kuza la izisti sin, mas é ka tãu fantaziadu sima nu ta odja. Amor, pur izénplu, ami kuza ki N ta fla sénpri é ma úniku amor ki mi N ta kridita ma izisti a primera vista é amor di mai pa fidju i olha la. Pamodi ten mai ki ka ta ama se fidju, ten pai ki ka ta ama se fidju a primera vista. Purtantu, amor é un kuza ki logu ku odja un algen bu ta gosta del. I mesmu mudjer, perdon, i mesmu mudjer ki ten fidju, kel amor el ta ba ta nutri-l duranti kel 9 mes. Ok? Mas prontu, nu voltando pa nos tipu di dimostrason di amor, mudjeris, maioria di mudjer gosta di obi omi ta fla ma el gosta del. So ki prinsipalmenti pa omis kabuverdianu nu ka ten kel abitu, nu sta fala na jeral gosi, nu ka ten kel abitu di kunpra flor, traze kes kuza la pa nos, kila ka izisti. Mas ten kel tipu di dimostrason ki omi kabuverdianu ta faze ki muitas ves mudjer ka ta ka ta nota i ka ta nota i ta atxa ma kel kuza la ta faze parti di diver o di obrigason di omi. Ningen ka ten obrigason di ama-u, ningen ka ten diver di ama-u, uniku algen ki ten diver di obrigason di ama-u é bo mesmu. Si kel otu algen sta ku bo, el ta trata-u dretu, el ta valoriza pikénus kuzas ki kel pikénus kuzas ki pur izénplu ta fla si bu maridu ten kuidadu di ba buska-u na trabadju en plenu invérnu ku sta kel txuba ku friu, el ka sa ta ba buska-u pamodi é se diver di ba buska-u, el sa ta ba buska-u pamodi el gosta di bo. El ta ba buska-u pa el pode pasa pa kel pa kel prubléma ki si kalhar ba fika na parajen ta toma friu ku txuba ta kauza-u. Kel-li é dimonstrason di amor. Dimonstrason di amor é óra ki bo bu sta duenti na kama, bu maridu ta fla, ka ta sai ta preokupa ku faze un xá, un kafé pa el traze-u el na kama. Kel-li é tanbe dimonstrason di amor. Dimonstrason di amor é óra ki bu txiga kaza ki bu atxa i ropa ki bu dexa na mákina tudu sekadu. Kel-li é tanbe tudu kes pikénus kuzas li é dimonstrason di amor. El ta faze párti sin di nos konvivénsia ku kunpanheru, mas óra ki kel otu algen ta faze se párti, el sta dimonstra ma el sta sienti i ma el sta prezenti na kel relasionamentu. Kel-li tanbe é dimonstrason di amor. I kel ki muitas ves ta kontise, ki mi ta atxa ma muitas ves mudjer ta sta ta spera, u ki é bon tanbe di ómi faze di ves en kuandu, N ka ta atxa ma izajera ti mudjer própi ta kansa. Sô ki nos nu ta krê un bokadinhu di tudu, alvês sô ki prontu, nen tudu algen sta disponível pa da-nu kel un bokadinhu di tudu, alvês kel algen pode krê da-nu sô dimonstrason, ason, né, sô dimonstrason ku ason, ten kel otu ki pode krê da-nu sô ku palavras, sô ki nos mudjer nu krê un bokadinhu, ker dizer, nu krê sénpri tudu. N ta atxa si, muitas vezes mudjer ta kai na eru di skodje algen eradu pamodi el gosta di obi, mudjeris gosta di obi omi ta Das kor, e gosta di pa intxi ses ego. I oki maturidadi ben, ta odja ma o ego é ka kuza más inportanti pa bo. Tema di, N skodje tema di kel vídiu li prisizamenti pamodi si, N ta atxa ma mudjeris ten stadu ta konfundi amor ku konbersu. Si pasa na rua ki un omi faze-l, ah, bo é bunita, kel-li, kel otu, Si kalhar el ta percebe ma kel-li é demonstrason di amor. Amor ta ben ku ténpu. Amor é un kuza ki amor ami ta atxa ma amor é kel últimu fazi di maturidadi entri kazal. Pamodi asi, nhos ta pasa pa diversidadi djuntu, nhos ta pasa pa mumentus difísil ki sô nhos mésmu ki ten ki ta nhos ten ki ta labanta kunpanheru di txon. I kada bês ki nhos labanta kunpanheru di txon, nhos ta ba ta percebe ma nhos sta ta konstrui un kuza sólidu. I mésmu asin, ten sénpri kel risku di kel kuza dismorona pamodi Nenhun di nos nu ka sta nenhun di nos nu ka sta 100 pur sentu sertu ma kel kuza ta da sertu. Nu sa ta nu sa ta bai oji tapadu na sukuru, nu sa ta paga. Izatu. N ta atxa ma pamodi ki nos mudjer nu ta sufri mutu ku kel kuza la. Nu ta sufri mutu ku kel kuza la pamodi sima Rony kaba di fla, no nu gosta di obi. I si kalhar nu ta valoriza más obi di ki di ki faze. Pode ser tanbe ki nau, pode te ser ki ten algun persentajen di mudjer ki gosta más di omi faze, di mostra karinhu, di mostra amor na ser na kualker otu forma, o na ba buska-l, o na leba-l pa pasia, o na sai ku el pa un jantar, un kuza si, di vez en kuantu traze-l un flor, un prezenti, un kuza si, o lenbra di datas spesiais, faze algun kuza na kel data. Nu gosta sin, mas E nu gosta mutu más di obi di ki propriamenti faze. É pur isu ki muitas vezes nu ta maxuka pamodi nu sta ton nu sta ton pendedu pa kel parti di obi ki ora ki nu ka obi nu ta fla si, ah kel algen la ka gosta di mi. Nu ta skese di kes asons ki kel pesoa ta ten ku nos ki tanbe é dimostrason di amor, mas nos nu sta ton abituadu. Algen ta txega na bo ta fla, ah bo é bunita, bo é kel kel otu, gosta di bu manera, gosta di kel ku konversa. É pur isu ki muitas vezes nu ta kai na relasionamentus mariadu, pamodi nu ta bai pa konversa. Nu ka ta para pa nu analiza kel pesoa en si, pamodi ma es ta fladu ki ta ki ta karateriza un algen é ses ason. Pamodi ka bali a pena un algen txiga na bo fla-u li sin sin gosi li, ami istu, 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 akilu, i el ta faze konpletamenti diferenti kel ki el ta fla. Nton ker dizer ki se palavra ka presta i kel ki realmenti ki el ta faze é kel ki é. Nu sta ta persebi. Pur isu ki muitas vezes nu ta kai na kel eru di sta ku un algen ô skodje un algen eradu pamodi nu ta bai mutu pa konversa, nu ta bai mutu pa kel ki kel algen ta fla. Pamodi nos mudjer nu ten kel kuza li. So ki si, ami N ta fala pa mi, ami N gosta di tudu dos. N gosta di obi i N gosta tanbe pa pa kel algen faze. Ami ta axa. Teve em tempus, dexa-m so termina, teve em tempus ki N gostaba más di obiba, mas oji N ta analiza N ta odja ma ason é más inpurtanti di ki obi. Pamodi bu ta bu ta bai pa kel obi ku ta obi di kuzê ki algen ta fla-u, alvês muitas vezes kel palavra é mintira. Agora óki algen ta faze, óki algen ta dimostra, óki algen ta preokupa, ta kuza, ta faze kel kuza, ta dimostra-u kel sentimentu na algun kuza ki el ta faze pa bo, bu sa ta perse ki ta sta sénpri la pa pa u ki bu prisiza. Kel-la sin, N ta atxa ma é mutu más inpurtanti. Ya, ami Des, acho ki nos tudu nu gosta di, nu gosta di obi i nu gosta di pa algen dimostranu, ta sime? Mas mo ki N ta flau, ami, falando pa nha speriensia propi, ami un algen ki Sénpri N valoriza más ason di algen pamodi desdi kriansa, desdi pikinoti N kria ku monti konbersu di algen i dipôs na óra di di mostra ô faze kel kuza ki algen promete-m nunka ka ta parse. Nton, N kumesa ta persebe ma palavra é ka más inportanti ki ason. Nton, i na inísiu nu tevi alguns kuzas mi kumida pó mira era kel algen ki gostaba di obi, gosta ta spera, mas su ka ta fla ma gosta di mi mas é pamodi relasionamentu é fria. Mas bu ka ta kes pikenus. I nen asves é ka so isu, alves própi ta leba-u a pensa, fla, sera kel algen la gosta di mi mê? Bu ta poi en kiston ki si kel algen ten algun sentimentu pa bo so pamodi bu ka ta obi kel ki bo kre. Exato, mas é que kel dja é nos ego, é nos ego dja ki sta en ason, pamodi a partir di momentu ki bu ten ki ta spera pa kel algen fla-u, Ok, dja ten un semana ki ka fla ma e gosta di mi. E pamodi dja dja disgosta di mi. Mas bu ka odja ma na kel un semana kel algen sa ta faze se papel. E sta konsentradu na faze kel papel ki ki ta konpte el a faze, ki é ser maridu, ser pai, ser konpanheru, sta la prezenti. E kes kuza li ki alvês nu ta neglijensia i dipôs nu ta kobra kel algen, bu ka sta faze bu papel komu debe ser. Kel algen ta pergunta-u, Ok, ma na undi ki sa ta faxi? Bu ka sa fla ma bu gosta di mi. A sério, ma N ka sa ta. Não, bu sa ta. E kes otus kuzas ka ta konta. Yeah, e dipôs kel kuza li é kansativu, pa ta fase fogu. Para alén di kes papel ki é di meu ki N ten ki ta faze, N ten ki sta konstantimenti ta alimenta bu ego. Pamodi si N ka alimenta bu ego, N ka ta ten pas. Nu ser maduru o sufisienti di persebe ma relasionamentu é dos. Na kel kazu li, nu sta fala di kazal. Bu ten ki sta konstantimenti ta alimenta kel algen se ego, pamodi si bu ka alimenta-l se ego, el ta atxa dja ma bu ka gosta del, Ou el dexa di ou gosta dexa del. di gosta del. Kuandu na verdadi ami sta ta faze nha papel. Ami, abo nu sta ta faze nos papel. Nton, é si, ami kel kuza ki sta-m ta difende, presta atenson na pikenus ditalhis, pikenus ditalhis ki nu ta neglijensia alvês, ki nu ta Nu ka ta nu ta obi. atxa ma ka izisti, ou kel kuza li é insignifikanti. Ka ten Ditalhis ka insignifikanti, tudu kuza é inpurtanti. Nton presta atenson na dimonstrason ki bu maridu alvês ta ten ô bu kunpanheru alvês ta ten. Pur izénplu, ten mudjeris ki ten ta fika abursidu pamodi se maridu ka ka ten un karu. Mas bu ka ta obi ma bu maridu ta anda pé na txon pa el ba trabadju, si kalhar pa el ben ku kumida pa kaza. Valoriza kes pikenus kuzas la. Ka bu presta atenson pamodi si el é kapás di anda pé na txon pa el ba trabadju pa el traze kumida pa kaza, imajina óki el tiver un karu. Valoriza kes pekenus putensial, analiza kes pekenus kuzas, ka bu konpara bu vida ku otu algen so pamodi kel otu algen sta posta se vida ta mostra ma ki se maridu traze-l flor ku xukulati. Bu ka sabe kantu soku na rostu ki el sta ta leba pamodi. Muitas das vezis é kela ki ta kaba pa ten prublema entri relasionamentu pamodi un ou es tudu dos dentu di se relasionamentu es ta konpara ses vida ku di otu. As vezis es pode ten kondisons más di ki otus ma es ta es ta Es ta inveja pa pikenus kuza es ta inveja pamodi es sa ta konpara sin es kre sa ta konpara nton kuze ki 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 N ta konsedja kazais a faze li sin sin é vive bu vida vive nhos vive nhos vida nhos vive nhos relasionamentu sen konpara ku os otus ya kes otus ta sai ta ba jantar ta kel kel otu ta ta faze i i mumentus romantiku es dos es ki sabe di ses vida nos nu sabe di di nos si bo bu gosta di di resebe karinhu Fala ku bu maridu. Si bu odja ma bu maridu é un algen, pur izénplu, ki ka mutu dador di karinhu, fala ku el. Fla-l, Oé, mi N gosta di resebe karinhu. I ma antis di bu fala ku el, pensa tanbê si bo bu ta da-l. La sta éru di munti algen. É kel ditadu ki ta fla, Bu krê ser tratadu kómu un rainha? Trata bu kunpanheru kómu un rei. Apartir daí, bu ten mutivu sufisienti pa bu, bu ten mutivu nau, bu ten razons sufisienti pa bu txiga na el pa bu fla-l si, Pamodi ki bu ka ta da-m karinhu? Ô pamodi ku ka ta dimostra-m karinhu? La sin el ta txiga un konsensu ku bo, pamodi si bo bu ta da-l, é klaru ki el ta xinti mural di da-u. I muitas das vezis no, anos, muitas das vezis nos mudjer nu ka ta da, nu ta spera pa nu dadu. Nu ta fika ta spera pa nu dadu. I ora ki nu ka dadu, nu ta fika na kel kuza, pamodi nos é mutu prinsesinhas dimás. Mutu mudjer kriadu ku kel pensamentu ma es é rainha. Izatu. Abo é un rainha, abo, ómi ten ki ta faze istu, istu i más pa bo, ómi ten ki ta faze kel-li, kel-li i kel otu pa bo. Mas dipôs es ka obriga, es ka mostradu, muitas vezes ka mostradu ses dever tanbê. Pa mi N ka sa ta tra-u bu méritu di ser mudjer, mas o faktu di bo ser mudjer ka ta faze di bo más inpurtanti di ki mi. Nos é diferenti, kel kuza ki sénpri N ta fla, N ta martela, diferénsa ka ta faze un kuza más inpurtanti ki kel otu. Abo é mudjer, N ta da-u karinhu, si N da-u atenson, si N sa ta faze nha papel, N ta spera mésmu kuza di bo. A mesma kuza ki bu ten ki ta iziji di kel otu algen. I ka fika ta spera pa kel otu algen ben alimenta-u bu egu. I para di alimenta bu egu pamodi bu, ah, ami si, si nha maridu ka sa ta leba-m jantar fora é pamodi ka gosta di mi. I ten un eru tanbe ki nos mudjer nu ta kumete. Ami ta fala pa mi pamodi ami tanbe N kustuma kumete-l ki é o siginti, ora ki nu sa ta, pur izénplu, nu ta da algen karinhu ate sértu pontu, si e ka divolve-nu el na mésmu na mésmu altura ki nos na nos kabésa nu ta atxa ma ka sta na mésmu altura, nu ta fla si, ah, N ka sta faze más. Nan, N ka sta faze más. Ami N ta faze istu, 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 akilu, el e ka ta faze. So ki tudu, e sima N ta papia na tudu vídiu, N ta kontinua ta papia, tudu ta parti di bu kabésa. Si bu kabésa ka sta sen pur sentu, bu ta, tudu kuza ki ta ben di kel otu dia é ka sufisienti pa bo. Nton, bo bu ten ki ten kel bu amor própriu ton altu ki bu ka ta konsigi faze konparason si kel otu algen ka sta da-u kuza ki bu sta atxa, ki na bu kabésa bu ka sta atxa ma sta mésmu altura. Bu imajina, gósi li N kunpra un prezenti na nha maridu. É simé? Bu ta fika ta spera ma tanbe mi ta kunpra un prizenti mi ta da-u. I ora ki e ka da-u bu ta fika aburesidu, bu ta fla si, Ah, mi inda el e ka da-m. U prubléma é ki muitas das vezes bu ta fika ta konta ku kel kuza resíproku. Karu ki. Bu sa ta faze ta ku ideia na spera. Izatu. Ami kel kuza ki N ta faze, si bu sa ta da un purfumu, bu ta spera ma N sa kunpra un purfumu, kunpra un purfumu pa bo. Ami N ta kunpra un pa mi. Pamodi asin, si bu kunpra un purfumu, ami N odja kel demonstrason di karinhu, ka simé? Pode Má el pode retribuí-l di otu forma ki pode ka ka retribuí-l ten di otu forma ki ka ten nesesariamenti ku. nesesariamenti ku kunpra ô ku da. Izatu. Mas abo ka ta odja kel kuza pa bo, bu sa ta bu sa Bu sa ta spera pa el kunpra otu kuza ta pa el da-u. Bu sa ta spera kel saku txiga kaza tudu tudu ku Embrudjadu ku kuza. Yeah. I muitas das vezes kel karinhu é retribuídu di otu forma i nu ka ta presta atenson pamodi nu sa ta spera izatamenti pa kel algen faze izatamenti kuza mo nu kre. So ki nu ten ki ta lenbra ma kada un ten si manera. Kada un algen é un algen, non pamodi mi N ta faze istu ki bo, ki nha parseru tanbe ten ki ta faze, ô el ten ki ta faze igual, ô el ten ki ta retribui na mésmu mueda, é ka si. É kel-la ki nu ta kaba pa fadja. I kel kuza di, ah, mi N ta faze, el ka ta faze, N ka sa faze más, tanbe é un éru. Má sima N fla, si bu krê ser tratadu kómu rei, un ten ki trata bu maridu kómu un rei. Si ben ki muitas das vezis bu ta ta ten ta ten i okazions ta ten i mumentus ki ki é menus bon na undi ki bu ta pensa N kuza bu ta fla si ah N ka sa faze mas N sa dizisti N sa keli keli N sa kel otu keli é normal ta kontise na tudu relasionamentu ma é inpurtanti bo bu sabe ma pa bu resebe un kuza bu ten ki ta da tanbe. Izatamenti. Bon É kel resíproku. kel kes opinions ki nu sa ta da li ten kuazi 100% di serteza ma ten sempri algen ki ka ta Ki ta pensa ao ta kontráriu. pensa ao kontráriu ki kuzas ki nu kaba di fla li. Mas anos kes opinion li é baziadu na nos speriensias, na kuzas ki nos nos nu ta vivi. Ami sempri ta fla, sempri ki nos algen ta fala na kel kanal li é baziadu na nhas speriensias. N ka ta fala pa más ninhun omi, é nha speriensia ki N ta poi li fora, kuzas ki mi N ta pensa, kuzas ki mi dja N vivi. I Pá, nhos é livri pa nhos da di nhos, pa nhos faze mo ki nhos kre. Si nhos kizer más odja otus vídius i otus temas ki nu ten, nhos sabe, é só entra na nos kanal na YouTube Konbersu di Kazal ô nton nhos sigi-nu na na redi susial nhos ta odja alguns trabadju ki nu ten fetu. Obrigadu desdi já pa nhos prezensa. Nhos fika ku Nhos Deus. fika dretu, un grandi abrasu. Txau. Até próxima. Fika fixi.